Ecche aro ecchong toma idu. Te ecche ecchong olode ei ekkan tomare jare dol hobor, gom hobor janibatte. Hoboran olode ei je amar mui pottom barot ebolat torot lamongotte, torot. Ei goda bojor bo je, gelle bojor bo jeyegoi, aro je hono somoy no pebong, senotte mui ebolat hamak gore time nigilinei ei torot lamongotte. Te torbo olode CADC tor. Ei ami CADC ei den sora age, ei popular guri hoi, ei hor de Tojong aro ei Tega. Te ami jebong olode ei Tojong ujuni. Senotte ei Tojong ujuni jebong. Te jiddur pare, jiddur je jagani soibar age, sini soibong. Senotte ei je je video bo sor, ei sele malen, gom pele malen, hamakkai subscribe guri toyo. Te gom gom video sele malen, je je dol dol jaga agede sinit, sini sebongoi, ami berebongoi. Senotte je je ei seba dab age, hamakkai subscribe guri to, te like o guri diba, share o guri diba. Patturu turu.